Rero guys, iyi ni Shadow Trading. Uyu munsi reka turebere hamwe Ethereum USD analysis. Ahangaha kuri Ethereum USD analysis, kugira ngo tubirebe neza turagendana no kuri ya nuza yacu candle range theory yacu. Urabona ko izi candlestick zose uko arebye amezi yashize yose ari muri iki, muri iyi range y'iyi candlestick. So bivuze ko ushaka kuza ka breaking iki, breaking iyi high sitinze aha iyi candlestick before you continue, mbere yo kugira ngo ikomeze kugira iki kumanuka. So ahangaha nkuko mubizi twe twatanze iki analyse ya seri, analyse ya seri kuri iki, kuri Ethereum, kandi kuko yarabaye dore ngiyi, nubwo itaje ngo itacingeho neza, ariko kugira ngo tuzave muri iyi seri position nuko ahangaha izi point of fitness zose zigomba gufailing. Iyi point of fitness niramuka ifailinze iyi bearish fair value gap niramuka ifailinze, body candlestick igaclosing both iyi fair value gap, bizaba bishatse kuvuga iki ko nuza buying pressure cyangwa se buying momentum ari nini kuruta selling momentum. So umuntu azitegera iki ko zajya muri buy, ariko banga so far no kugira ikintu gukora sell nk'ibisanzwe. Yacyari muri sell nubwo iri gukora kugaruka gukora mari test ahangaha hasi. Urabona ko ahangaha hari zone ikomeye cyane, ahangaha uri kubona ko hari zone ikomeye cyane. So gusabira ikiriko ishobora no gupushinga down kai breaking. Rero ahangaha ndumva amaseri kuri nuza kuri Ethereum abantu bakiri guselling of course, ariko kubahinga nabyo bizaza nibura imbaje ku breaking iki body candlestick ikajya igaclosinga hejuru yanga, hejuru yi price 2300 900 ni closing hejuru yaho, abantu bakiexpecting iki buy, ikaza kubayinga ikagarukika hejuru iki muri iyi zone yacu yo hejuru ahangaha. So izaranga na Ethereum USD iri clear. Akoze kubana natwe, mukomeze gukurikira Shadow Trading, munakane subscribe, like, share na comment. Ubaye ufite n'igitekerezo n'inyunganizi wadusangiza. Ciao ciao.